Tangsalo Raima Valley Divisional Party Office ni luachijakmung bai kaisa pandani bisingtwi 10 family ni 28 voters romkha IPFT bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Sub Division President Charan Basi Tripura, former President Prem Sadhan Tripura, Youth Organization President Koronjoy Tripura kosong. Abai kheno kwtal bana romnai rokno lamjak sogwi naharkha IPFT bodolni adongrok. Aboni yagulo kwtal voters rokno twiwi swkangmungni dalbidal samung khlainai hinwi sakha pandao manjaknai adongrok. O, belai khe hambai. Tini 18 tarik August 2025, tini sombarni sal. Belai tongthogo tei kha kwchango. Protekbar chini party IPFT da borokbo back to back joining wng tongo chini Raima Valley totha chini Gonda Twisa sub division o. Tini haino hai chini para kwtal totha nini Ananta Para, Ultasora bisi khopjago, oroni prai kubuni party yakarwi 10 poribarni 28 voter chini dolo jogdan khlaipaikha. Chwng borokno khabai khubaino lamsogo, chini division ni president tongo, ani takhuk Sorom Masi Tripura, youth ni president tongo, ani takhuk Karan Tripura. Karon tamani hinkhe rajniti kaisa competition, obo chwng sai mano. O competition pasapasi kubuni dol, chini bishes khlaiwi chini IPFT da borokbo tabuk jogdan cholai tongo, back to back join. Karon chini bwskango Tipraland Divos chini 23 August, orobo chini movement tongo, o movement bo borok tini jogdan khai painai. Hingke bishes khlai ani takhuk jara oro netritwo rwnai, Lal Mungpia Bru, Lal Mungpia Bru, bini netritwe tini chini party o dol jogdan khai paimani bagwi chwng borokno belai khe khabai khubai lamsogo. Ebong tinini jora borok chini party IPFT ni dolni sodosyo wngkha, chwng borokno khabai khubai lamsogo. Atisa long live, long live, long live. Atisa long live, long live, long live. Kubuni party yakar phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Kubuni party yakar phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT long live, long live, long live. IPFT. Bureau Report, Chini Khorang.